Kardom Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Pini nanglitum laso video along thekpon longji lake non kevangji L Jyoti Cine Production present ahin pen Karbi Lun Kanarjan akimi kepaklangponji do. To tangte laso video along laso Lun Kanarjan aputhak le angton alam chethan nang-ik sinang. To tangte video le pangcheng-ik lonang. Non kevangji L Jyoti Cine Production present ahin pen Karbi Lun Kanarjan akimi paklangponji amen lake Sengve Le Dotame. Sengve le dotame, jaridun aboi ave, kanghon le dotame, kanghondun papleng longle. Sengve le dotame, jaridun aboi ave, kanghon le dotame, kanghondun papleng longle. Bonta nangphan o kanghon, done ahok akanghon, nangle nephan nang-o-ete, kanghon paplengpo bon. Laso Lun Kanarjan along ilitum cheparjan than thekpon longji lake non ove kimi along pen ong nam chethang klong YouTuber akhai George Teron lapen non ove kimi along pen ong nam chethang klong lapen Karbi Lun Kanarjan along cheparjan thek abangpi akhaipi Kirmina Bongrungpi atum si laso Lun Kanarjan along ilitum cheparjan thekpon long-ikpo. Laso lunjir aphan kelun lapen ketok lapen atot bibangphu than thekpon longji lake Karbi Anglong pen ong nam chethang klong lapen asejumi alunsepo, lunsepo Pawan Tokbi lapen laso lunjir aphan ketok lapen atot bibangphu lake akehai Kelvin Ingti pensi tokponlo lapen laso lunjir aphan music director mate music bibangphu lake akehai Ran Rongpi, alangli ke Hembiri Studio pen. Laso Lun Kanarjan aphan mohor kenep lapen video editing abangphu lake akehai Biggs Moirang lapen laso Lun Kanarjan bonaipon adim lake Dreamscape Studio along. Lapen laso Lun Kanarjan along choreographer abangphu lake akehai Songsar Bongrung lapen producer abangphu lake akehai Lucas Phangcho. Laso Lun Kanarjan aphan mohor kenep cheng-ik bomlo, ilitum laso Lun Kanarjan prapjin pen L Jyoti Cine Production YouTube channel along thekpon longnapo. Lapen nanglitum jongsi laso video lang mesen pute kanghon pen ili channel tame subscribe lapen share-ik tha. Lapen laso video along kechok chikli dance tame diyapan-ikpo pusi ning thelo. Lapen next video along le chetong-ik thunang, kardom. Dotame, nangphan kanghon papleng longle. Sengve le dotame, jaridun aboi ave, kanghon le dotame, kanghondun papleng longle. Sengve le dotame, jaridun aboi ave, kanghon le dotame, kanghondun papleng longle.